Hello friend, norok jotono bahai tongbai, kaham no tongmani hinwi kha khlaio, norok jotono lamsogo tei joto Jyoti Tiprasa channel o. Tabuk hinkhe ang para phaijak, sonibar robibar hinkhe chwng para no phai paio, hwnkha hwnkhe ang tabuk naigwna ma bosoi kana thangja, hinkhe bachwi songbai bo malaya balok kha phaikha, hinkhe obo obo khaimangno saisime sonibar bo buphuru lai thang, ani khe no cherai no thung dare tei Agartala thangma paio, hinkhe tabuk hinkhe ang bai baksa chini bachwi songni nok rok bo kisa phunukgwna, agi to phunukno paikha tei phano tak teisa thanggrana. Kar video je soya sak nai tongbai di. Ai tam busu busu twi rai jakla. Tam busu busu twi ja. Mang ke pugri bosoi gana thangjak nai gana ade mangkha. Bo pugri wani nana. Che pugri khungtham tongo. Che phan twi kwbang akhno saya. Bola. Ano ma khama? Mama, mama, iko white color gari manai. Kotor de? Mama, mama, tang gari. Tamo? Iko gari. Gari khe gari tang hana sa. Sing shopping painai gari. E shopping painai obo ba 5 taka ni gari ba. Mama. Shopping khai manai. Mama, yellow color bigger car. Driver. Ha? Buphuru. Biko a busu to nang gana. Oi. Oh. Te mangni mangkha obo nang ta. Ruchina. Tis. Pukurni twi mar kheno bangjak bwla, bono dara jal bui romaya hwnkha hwnkhe borsa kariya koi rom ta nahadi ani chwrai hwnkha hwnkhe lama o hama ma bai naha thwngwi tongkha tak thangna bachwi songro taisingo amra rina hinwi samani amra busu nahari phaigwna. A bachai! He amra busu. Raba gulung mana gina. O, cake hai sing tongo bla. Hai, o buphang nokha narwkna hinde narwkna. Obo scenery. Te khungpai nangliya hwnda. Mo paneer haini wng tongkha ta. Ni ang bwsla tong jak suka, katuli tong paikha. Ai the de nogo ni yong sok tak thang paikha, juta twi de. Asing chao. Ayo, haini ta chini siyo. Chini mana, sang maisa kok kita pungkiro. Ai, phari baba thangsi da. Ni yong song mokri. Dai. Ko basai bwswk kwbangma amra ri hoka. O para o basai song simi se amra gwnang. Se kotor kotor nai di. Takai sa sinai ta. Waisano moso bilati bai khaiwi som riwi. Kosoi charsa kisa beseng khiklai rigana, yang side o hinkhe beseng kwrwi wngya hai kosoi butuk jotono tola nokhlai phaikha. Mo mayung khunju kosoi ta, tamo hinkhe kosoi lamdang di hin ang khe agini se mayung khunju kosoi hino ba mayung khunju mang se mo ba pao hinkhe ang khe mo kisa te tukuya swkang ri rigana hinwi hin tongkha yang jotono butuk kwlai thang baikha ta hinkhe basui naithok ti bai mwkhwi rok kisa chakana mwkhwi o hinkhe ang tini o he thaisrem bai goyam te amra khaini haka basui rohormani. Amra tak chasina mwkhwi ang aske aske thokjago tei sai lab kwrwi basui songbo jotono mwkhwi thokjago hinwi ano thaichuk jora bo thaichuk rok rohorya tongya mwkhwi rok hwnkha hwnkhe rohorbaio kwchak hwnkhe tamo mwkhwi rok chawi ani diborni samung rok bo khlaigwna. Tabuk hwnkhe diborni samung rok paigana o hano raisigana phungo narwkmani piya hwnkhe chwngno achukma nugwi phaikha kam khai tongmani lelanani pako hwnkha khe rokokha hwnkhe thanda wngya de ba tei lengma jora o hwnkhe pe ekdom mwnwi kothok borok se bo bai kok rok bo sai eto aram nango hai mwnwi laima ma tongo bo bai kokma sakai. Musukna bagwi wahano jotono ready khaina habaikha nahadi ang cherai hinkha hwnkhe tamjani mobile naina akok ekdom pondit. Tabuk hinkhe ang o diboni banta mui rok thong thibaigrana. Mui songna bagwi karai mosla rok ri ribaikha. Ano piyaj rai ri rikha. Obo amui hinkhe ma songnai pho. Ani kusumui buphang. Obo tamjani wngkha. Je kaijak phaimani bosor hoi tiko 5 bosor kakhana. Waisa wak sasumani pore eto tormani. Tabuk khe dibor mai chalai sinai ma mai rok khorwi tongkha. Watwi bono nai tongkha. Ta kade. Nukhare ma hinkha hwnkhe teisa bosoi karna se thang tong sok kha tini am kaisa mamani mane chibuk haji kiri bikhi musa ma hai sing so aska kothok wngkha ma tong ma jak liya he mai cha bai kha hwnkhe kisa rest khai kha hwnkhe no thangwi si tongkha hwnkhe borok no thangma nugwi ang bo bosoi khana thana muchung kha bosoi kwnwi si tongo borok kwlang thangkha hwnkhe ban bai khe bosoi banta kwnwi wngkha na le. Hwnkhe tabuk ang bosoi swnam sina hachinai lailon butuk kaisa rutugwi nahaka kunu rokomwi hwnkhe wa ni bagwi hwnkhe bosoi wa hwnkhe ang thangliya wasuk bwlwng rogo aswk watwi tasingo wajak luwa rok thema thema wng tongkha hwnkhe kiriya de ba aboni dara ang kunu rokomwi chengkani no sichikya wngkha sa tu rawi nahaka. Waseng kongsa tabuk abo khawi ang bo thang sinai nai gana tini a se chalai sinoi. O a bai mai se khe tini singli bosoi kare a mamani juta bwla bo to pai phan chai ma hamo bazar ni sarik jora ni. Hwnkhe phano bosoi kare a mani a song chama aboni taste no juta bwla ekdom taja taja nijini pukuni romwi chamani. Hwnkhe ang tabuk bosoi rok swnamwi nahaka thang sinai. Ang uansuk tongo tak thang twtwi tini ama kha hwnkhe baja bwsanai bwrwi bwsanai ego bwsanai tamo se kothok mwsang nai gana lama bai ekdom chek chek watwi mamani wak bikha bo mwnam wng tongkha. Masung jani bwswk bo a mankha ekdom naina muchungo, amtwi naina muchung ya tei ba khe bosoi kar tongkha a bwswk mankha na hinwi. Khe pukur twi bo naigra de ekdom full wngjak hwnkhe masung ko aswk laijak ekdom kwchwrang khai a puthi duita se mankho. Ang bo bosoi karnai hwnkhe na tama naigra na mane man a kotor rok masa swk. Khe mai ko puthi masa mansuk tini ni bai ko saimiya puthi mamang ekdom ma laijak. Khe kanan basi hwnkhe nahari tong manjak le aswk khoroksa khoroksa bosoi karjak hwnkha khe wana jakha ta tamo se khoroksa khoroksa bosoi kar tong hinwi swngna phaikha ta. Tabuk hinkha hwnkhe o bosoi kare a puthi manwi ma thangma mano pengi chanai hinwi swtwi bwlai khona thangwi tongo. Sir bo thangna se nai tongkha. Naidi mo swtwi modonani bwlai se. Swtwi bwlai kholoi paikha. Hari jang bubar rok. Sana thotok.